Bore da bawb, a croeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Croeso mawr, mae yna ambell i ymwelydd yn ein plith ni. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi, a ni'n dymuno bendith Duw wrth i chi ymuno â ni yn ein addoliad ni. Cwpl o bethau nodi am heddiw. Ar ôl yr Oedfa, bore yma fydd yna groeso i chi ddod rownd y gornel i'n gardd ni am baned ac chydig o gymdeithas efo'n gilydd. Ac yna mae yna rai ohono ni yn mynd i fod yn cael picnic, yn mynd i gael cinio gyda'n gilydd. Mae croeso i unrhyw un i ymuno. Os nag o'ch chi'n gwybod, neu os nag i'ch chi wedi cofio am hynny, dewch ta beth. Fi'n siŵr allan ni ffindo ryw grwstyn sych i rannu dych chi neu rhywbeth. Peidiwch gadw hynny eich rwystro chi rhag ddod. Wedyn prynhawn yma, mae yna ras yn mynd i fod yn cymryd lle yn y pentre. Mae yna ras yn digwydd. A felly fydd parcio o bosib ychydig o broblem. Felly gai annog chi i ddod yn gynnar ac i osgoi y pentre ei hun. Os dewch chi siarad y fi ar y diwedd, allai esbonio lle mae'r rwt a phopeth. Mae yna ffordd i osgoi e. Sdim angen i chi fod yn stuck mewn unrhyw ffordd, ond bydd eisiau jyst meddwl ychydig bach ac yn llunio o flaen llaw. Felly dewch chi siarad y fi ar ddiwedd yr Oedfa os nag o'ch chi'n gwybod am hynny. Wel, nawn ni weddio dyn gilydd. Nawn ni gyflwyno'n hunan i'r arglwydd. O, Dduwyn Tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti ar bore Sul. Ein bod ni'n gallu dod ac yn gallu adnewyddu yn cymdeithas ni gyda ein cyd aelodau yn yr eglwys. Ni'n diolch bod ni'n gallu dod i adnewyddu ein cymdeithas ni gyda'r eraill sy'n ymweld. Ac, dad, ni'n llawenhau am y partneriaeth sydd gennym ni yn yr Efengil a'r cysylltiad byw yna sydd rhwng dy bobl di. Dad, ni'n diolch i ti am y pethau hyn. Ond ni'n diolch yn bennaf arglwydd yn bod ni'n gallu dod at y ti. Ac yn gallu, mewn ffordd, adnewyddu ein perthynas ni efo ti. O dad, ni'n gallu cymryd yr amser yma, yr diwrnod yma, wedi rhoi
fel petai yn arbennig mwyn addoli di, mwyn cwrdd yn dy enw di, mwyn gwrando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud a dyfoli di gyda'n gilydd. Ni'n diolch o Dad am y Sul, dydd cynta'r wythnos, y dydd pan gododd yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gofyn nawr, a bydde di ynghanol ein addoliad ni. Am hob ddim rydyn ni yn ei wneud. Ni eisiau iddo fe fod wrth dy fodd di, ni eisiau dy blesio di arglwydd. Oherwydd ni'n gwybod mae dyna'r peth gorau ar ein cyfer ni hefyd. Dad, derbyn felly yn mawl ni, am diolch ni, rod ysbryd glân di yma nawr, i'n cynorthwyo ni yn ein addoliad, yn ein gwendid ni, arglwydd, ro'n nerth. Am ein bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr ymynau, emyn cyfarwydd iawn am Griffiths, wele yn sefyll rhwng y myrtwydd, wrthrych teilwng o'm holl fryd. Ac mae'r trydydd bennill mynd i fod yn arbennig o berthnasol i ni bore yma. Ann Griffiths yn dweud hyn, beth sydd i mi mwy awnelwyf ag ei lunod gwael y llawr? Tystio'r wyf, nad yw ei cwmni i'w gystadlu am Iesu mawr. Am aros yn ei gariad ddyddiau foes. Mae wnawn ni sefyll i ganu, ond os newch chi gadw'ch masgiau ymlaen wrth i ni ganu. Diolch. Ni'n troi bore yma at lythyr cynta Ioan. Ac os ych chi'n ymweld â ni, i ni fel eglwys i bod yn gweithio'n ffordd trwy'r llythyr, yr epistol cyntaf yma gan Ioan, a bore yma ni yn cyrraedd diwedd y llythyr. Ond os nag ych chi wedi bod gyda ni, peidiwch â phoeni, mae gan yr arglwydd rhywbeth i'w ddweud wrth bob un ohono ni
y bore yma trwy air. Ni wedi cyrraedd felly 1 Ioan pennod 5, adnod 13 ymlaen i'r diwedd, lle mae Ioan fel petai'n gosod allan ei gyfarchion terfynol. Y peth ola sy'n ganddo fe i'w ddweud wrth y Cristnogion yma sy'n darllen y llythyr. Dyma ein Duw ni. Yr wyf yn ysgrifennu'r pethau hyn ato chwi, y rai sydd yn credu yn enw mab Duw, mwyn i chwi wybod bod gennych fywyd tragwyddol. A hwn yw'r hyder sydd gennym ger ei fronydd, y bydd ef yn gwrando arnom os gofynnwn am rhywbeth yn unol â'i ewyllys ef. Ac os ydym yn gwybod ei fod yn gwrando arnom, beth bynnag byddwn yn gofyn amdano, yr ydym yn gwybod bod y pethau yr ydym wedi gofyn iddo amdanynt yn eiddo i ni. Os gwel unrhyw un ei gyd-aelod yn cyflawni pechod nad yw'n bechod marwol, dylai ofyn ac fe rydd Duw fywyd iddo. Hynny yw i'r rhai nad yw ei pechod yn farwol. Mae pechod sy'n farwol, nid ynglyn â hwn rwyf yn dweud y dylai weddio. Mae pob anghyfiawnder yn bechod, ond mae hefyd bechod nad yw yn farwol. Rydym yn gwybod nad yw'r sawl sydd wedi ei eni o Dduw yn dal i bechu. Ond mae'r un a annwyd o Dduw yn ei gadw, ac nid yw'r un drwg yn ei gyffwrdd. Rydym yn gwybod ein bod ni o Dduw, a bod yr holl byd yn gorwedd yng ngafael yr un drwg. Rydym yn gwybod bod mab Duw wedi dod ac wedi rhoi i ni ddealltwriaeth, mwyn i ni adnabod yr un gwir. Ac rydym ni yn yr un gwir, yn ei fab ef, Iesu Grist. Hwn yw'r gwir Dduw a'r bywyd tragwyddol. Blant, ymgadwch rhag ei lunod. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Blant, fi eisiau siarad â chi am eiliad bach. A sa'n gwybod faint ohonoch chi sydd wedi ysgrifennu llythyr erioed? Chi wedi ysgrifennu llythyr? Ddim yn fath o beth i ni'n neud yn gyson, mae ambell un wedi. Fel arfer, pan ych chi'n gorffen llythyr, beth ych chi'n ysgrifennu? Be bydde rhywbeth normal, rhywbeth arferol i roi ar ddiwedd llythyr? Unrhyw un eisiau gweiddi allan? Dyfs, mae dy lawd i lan. Oddi wrth, Oddi wrth pwy? Ti'n iawn. Oddi wrth y person sydd i ysgrifennu. Pa fath o beth eraill gallwn ni roi ar ddiwedd llythyr? Seta? Cariad mawr, wir. Na'r fath o beth chi'n disgwyl? Oddi wrth, neu cariad mawr, neu cofio'n cynnes, neu rhywbeth fel yna. Ond mae Ioan, ar ôl ysgrifennu'r llythyr hir yna i Gristnogion, mae bron fel petai di anghofio ysgrifennu rhywbeth fel yna. Dydym yn gweud oddi wrth, dydym yn gweud cariad mawr neu cofio'n cynnes, mae'n gorffen fel hyn, mae'n dweud blant, a dwi ddim jyst yn siarad efo plant a pobl ifanc, mae'n siarad gyda'r eglwys, y pobl Dduw, mae'n caru, mae'n dweud blant, ymgadwch rhag ei lunod. A fi'n meddwl bod hwnna'n bwysig. Mae'n rai bod e'n bwysig bod Ioan yn gorffen y llythyr trwy ddweud, cadwch eich hunan rhag ei lunod. Dyna'r peth ola mae'n dweud, y peth mae eisiau i aros y meddwl y bobl yma. Cadwch eich hunan rhag ei lunod. Nawr te, os rwy'n yn gwybod beth yw eilyn? Ti'n di siarad am hwn yn ddiweddar falle, ond
Pwy sy'n cofio beth yw eilyn? Unrhyw mynd i helpu fi? Unrhyw mynd i weiddio mas? Na, falle bod chi'n gwybod ond chi'n rhoi swyl i ddweud. Eilyn, fel arfer yn y Beibl, yw rhywbeth mae rhywun wedi ei wneud a maen nhw'n trin y peth yna fel Duw. Iawn? So maen nhw, yn aml yn y Beibl, mae rhywun yn cymryd darn o metal ac yn neud e mewn i siap rhywbeth, neu'n cymryd darn o bren a cerfio fe mewn i siap rhywbeth, neu'n cymryd darn o garreg a cerfio hwnna, a wedyn maen nhw'n plygu lawr ac yn addoli y peth yna fel petaiau yn dduw. Okay? A mae Ioan yn dweud, peidiwch gwneud hynny. A mae pobl dal yn gwneud hynny heddi. Mae pobl yn addoli pob math o bethau heblaw am dduw. Ond ddim just eilunod o metal ac eilunod o pren ac eilunod o garreg. Pa fath o bethau eraill mae pobl yn gallu trin fel duwiau? Gallu meddwl, pa fath o bethau mae pobl yn trin fel petai nhw mor bwysig, bod nhw'n fwy pwysig na Duw. Ys eto? Arian, ti'n iawn. Pobl yn meddwl mae'r peth mwyaf pwysig yn y byd yw arian. Okay? Beth arall? Beth arall? Unrhyw mewn gwisg penodol heddi. Tops chwaraeon. Fi'n gweld un y ddau. Tîmau pêl-droed, pethau fel yna. Y peth mwyaf pwysig yn y byd yw os mae fy nhîm pêl-drodi, neu fy nhîm rygbi, neu rhyw tîm arall yn ennill. Be arall? Pa fath o bethau eraill? Unrhyw. Mae'n gallu bod yn pethau syml iawn. Teulu a ffrindiau, bod yn boblogaidd. Cyfrifiadur, maen nhw'n rhoi amser nhw i gyd i'r peth yna. Lot o bethau allan ni sôn amdano nhw. A mae Ioan yn dweud, ar ddiwedd ei lythyr, os chi dim ond yn cofio'r un peth yma, ymgadwch rhag eilunod. Does na ddim byd yn fwy pwysig, does na ddim byd sydd yn heiddi ei addoli, ond am y Duw byw, y gwir Dduw. Okay? So, os beth arall chi'n cofio o llythyr Ioan, cofiwch hynny, ond byddwn ni'n meddwl mwy am hwnna yn y bregaeth nawr, okay? Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd. Rhif 573. Ti. Yr hwn a wrendi weddi. Ata ti y daw pob cnawd. Llef yr isel nes dyrmygu. Clywi o'ch yneidiau'r tlawd. Dy drigarydd sy'n cofleidio'r ddeiar baith. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu yn gilydd eto.
Mae gennych chi ni droi at yr hun sydd yn gwrando gweddi na ni weddio. O arglwydd Duw, mae e'n ddigon o ryfeddod. Dy bod ti, yr un tragwyddo, yn creawdwr nefoedd y deiar a phob peth. A dy bod ti yn gwrando gweddi. Wrth i ni siarad â thi yn awr. Wrth i fi arwain mewn gweddi ac wrth i ni fel cynulleidfa cydweddio i ti yn ein gwrando ni. Pan i ni yn nesau at y ti, yn dawa fach ar ben ein hunan. Pan i ni yn dod hyd yn oed nawr ac yn cyflwyno pethau sy'n gyddiedig o eraill. Arglwydd pan ni'n dod â pethau mawr a pethau bach. Ti'n ein gwrando ni. A dad, ni'n dod ar hyder gostyngedig yna. Hyder oherwydd mae nid yn o ni a nid yn ein heiddiant ni rydyn ni'n nesau. Ond rydyn ni'n dod yn enw'r arglwydd Iesu, yr un sydd i agor ffordd i ni. A ni'n dod felly yn hyderus ynddo fe ac eto yn ostyngedig am ystyried fawredd yr hyn rydyn ni'n wneud. Ni'n dod arglwydd ac yn diolch i ti. Dy fod ti'n gwybod cyn i ni weddio yr hyn i ni ei angen. Ti'n gwybod yn well na ni'n hunan. A da, ni'n diolch bod ti'n afo. A nid yn unig clywed, ond hefyd ateb ein gweddiau. Fel i ni wedi darllen yn dair di. I ti yn ateb pan i ni yn gweddio yn unol a thewyllus di, ac arglwydd ni'n diolch am hyn. Ni'n diolch na nid gwastraff amser ac egni ac anadl yw gweddi. Ond wrth i ni weddio bod ni yn ymwneud am Duw, am tad ni. Ni'n diolch am hyn. A ni'n gwybod arglwydd gan y dyma yw falle neu un o'n breintiau a'n bendithion penna ni fel Cristnogion, ni'n gwybod bod yr un drwg yn mynd i ymosod ar hynny. Arglwydd, ni'n cyffesu ar y degau bod ni yn ffeindio gweddio'n anodd. Ddim yn profi'r ryddid yna ar mwynhad y dylsyn ni ac ni eisiau arglwydd helpa ni yn hyn, os gweli di fod yn dda. Dad, i ni yn diolch i ti. Yn awr am y llythyr yma, ni wedi bod yn cael y fath bendith o'i darllen arglwydd. Ni'n meddwl am yr holl drysor i ni wedi dod o hyd iddi yn llythyr cyntaf Ioan. Arglwydd. Ni'n gofyn am dy help di. Bob un i fynd nôl ac i darllen eto. Ni'n gofyn am dy help di i fynd nôl at dy air di. Yn gyson i dy geisio di fel hyn. I glywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni. Ond arglwydd i ni hefyd eisiau ymateb, i ni hefyd
eisiau i fyddhau ac ein eisiau gweld dy air di yn cydio ono ni. Ac ein eisiau gweld dy ysbryd glân di yn ein plygu ni ac yn ein newid ni, yn trawsffurfio'n bywydau ni ac yn dod llawer o ffrwyth gogoniant i'th enw di. Dad, ni'n diolch fod yr addewid gyda ni, bod air di ddim yn dychwelyd at y ti yn ofer. Mae'n cyflawn i dyfwriad. Ac felly unwaith eto bore yma Arglwydd. Cyflawn a dyfwriad da os gweli di fod yn dda. Am mhob un ohono ni. Helpa ni yn ein perthynas ni a thi, ein perthynas ni a'n gilydd. Helpa ni wrth i ni gael ein temtio gan ei linod a pethau gwael y llawr yma. Helpa ni i fwynhau i'r eithaf y bywyd tragwyddol mae'r Arglwydd Iesu wedi ennill a wedi rhoi i ni. O Arglwydd, bydd gyda ni nawr, cadwa ni rhag bob distraction, pob rhwystyr. Arglwydd, ni'n cyflwyno'r Oedfa Ynys ymlaen a'r ras yma bydd yn mynd ymlaen. Gymaint o bobl yn treulio i diwrnod nhw ar hynny. Yn hytrach na dy geisio di, ac Arglwydd, ni'n gweddio yn neud yn cynorthwyo ni, Arglwydd, yn ein addoliad ni. Dad, bydd gyda ni nawr felly. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Mynd i ganu rif 340 yn y llyfr ymyned yn gilydd. Arglwydd gad i'n dawel orffwys dan gysgoder palmwydd clud, lle'r eistedd pererinion ar ei ffordd i'r nefol byd. Ar ail bennill, mor hoff yw cwmni'r brodyr sydd â'i hwyneb tu ar wlad. Heb un tafod yn gwenieithio, heb un fron yn meithrin brad. Gwlith y nefoedd ar ei profiad, atsain hyder yn ei iaith. Teimlant hiraeth am ei cartre, carant sôn am ben ei taith. Yn ei sefyll i ganu.
Wel, wnaethon ni gyrraedd diwedd y llythyr yma. A fi yn ymwybodol fod yna rai sydd ddim wedi bod yma wrth i ni weithio'n ffordd drwyddi, ac eto, hyd yn oed os ych chi wedi colli popeth cyn hyn, mae'n amlwg beth yw pwynt y llythyr. Mae Ioan yn dweud hynny wrthyn ni. Pennod 5, adnod 13, rwyf yn ysgrifennu'r pethau hyn ato chwi, hynny yw popeth sydd wedi bod mor belled, rwy'n ysgrifennu'r pethau hyn ato chwi, y rai sydd yn credu yn enw mab Duw, mwyn i chwi wybod bod gennych fywyd tragwyddol. A fan hyn, i ni'n gweld fod Ioan, os i'n gwybod os allai weid hyn heb sôn am amharchus, ond yn one-trick pony. Mae mor unllygeidiog. Dyma yw blaenoriaeth Ioan. Dyma yw ei obeth a'i fwriad ar gyfer pobl. Mae eisiau iddyn nhw i brofi bywyd. Bywyd tragwyddol. Chi'n cofio nôl, o'n i yn gweithio'n ffordd trwy Efengil Ioan am amser hir. Ac ar ddiwedd Efengil Ioan, pennod 20. Fyna mae'n gwneud rhywbeth tebyg. Mae'n esbonio pam bod wedi ysgrifennu. Ioan 20, adnod 30. Roedd llawer o arwyddion eraill yn wir a wnaeth Iesu yngwydd ei ddisgyblion nad ydynt wedi eu cofnodi yn y llyfr hwn. Ond mae'r rhain, hynny yw, y pethau fi wedi ysgrifennu amdano nhw, wedi eu cofnodi, mwyn i chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i chwi trwy gredu gael bywyd yn ei enwi. Felly pam darllen Efengil Ioan? Mwyn dod i gredu a derbyn bywyd tragwyddol. Pam darllen epistol Ioan? Wel, mwyn credu a gwybod bod gennych chi bywyd tragwyddol. Ac dyma yw holl bwynt y llythyr. Dyma mae Ioan wedi bod yn trial dangos ac yn trial profi ac yn trial amddiffyn. Mae wedi bod yn sôn am y bywyd yma. Y bywyd tragwyddol sydd gennych chi y bore yma os ydych chi yn Gristion. Os ydych chi wedi rhoi eich ffydd chi yn unig yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae Ioan wedi bod yn trial esbonio, helpu ni ddeall yn well sut mae'r bywyd yna wedi dod i ni. Sut mae e fod i edrych yno ni. Beth yw'r pethau yna sydd angen i ni fod yn wyliadwrus ohonyn nhw. A felly wrth i ni gyrraedd diwedd y llythyr, dwi ddim yn sioc os chi'n gyfarwydd ar apostol Ioan o gwbl bod e dal yn siarad am yr un peth. A fan hyn, be mae Ioan yn ei wneud, wrth iddo fe orffen y llythyr yma, mae'n gosod allan rai pethau, rai arwyddion fydd yn dangos bod gennym ni fywyd. Os oes dal unrhyw gwestiwn ynoch chi, os na amheuaeth ynoch chi, mae Ioan fel petai'n gweud, mae gennych chi fywyd tragwyddol, a felly edrychwch am y pethau hyn. Edrychwch am arwyddion o fywyd. Dyswch chi'n gadael yr adeilad yma nawr. Chi'n cerdded trwy'r pentra, chi'n gweld corff ar y llawr.
person, ddim yn symud. Beth yw'r peth cyntaf byddwch chi'n neud? Wel, heblaw yn falle ffonio ambulance, y peth cyntaf byddwch chi'n gwneud yw chwilio am arwyddion o fywyd. Byddwch chi'n checio nhw. Ydyn nhw'n anadlu? Ydyn nhw yn ymateb pan ych chi'n ysgwyd nhw ac yn siarad gyda nhw? Falle os ych chi'n gwybod sy'n ni'n neud y peth yma, byddwch chi'n checio am puls, am curiad calon. Ydy'r person yma'n fyw? Os yna arwyddion o fywyd? A fan hyn nawr, wrth iddo fo orffen I lythyr, mae Iwan yn dweud, mae gennych chi fywyd. Chi wedi derbyn bywyd tragwyddo. Nawr beth yw'r arwyddion neu rhai o'r arwyddion o fywyd bydd yn dangos ei hunan yno chi. Mae'n y bedair ohonyn nhw. Ni'n mynd I edrych arnyn nhw dyn gilydd y bore yma. Yr arwydd cyntaf yw hyn. Bywyd o weddi hyderus. Dyna wir amdano chi? Ydy'n rhywbeth chi'n ceisio? Yn meithrin, yn dyheu amdano fe? Bywyd o weddi hyderus. Adnod 14. Hwn yw'r hyder sydd gennym ger ei fronydd. Bydd ef yn gwrando arno os gyfynnwn am rhywbeth yn unol â'i ewyllus ef. Ac os ydym yn gwybod ei fod yn gwrando arno, beth bynnag y byddwn yn gofyn amdano, yr ydym yn gwybod bod y pethau yr ydym wedi gofyn iddo amdanynt yn eiddo I ni. Mae Iwan yn annog ac yn disgwyl bydd Cristnogion yn gweddio. Yn gweddio yn hyderus ac yn derbyn atebion i'w gweddio. A mae'n bosib bydd rhywun yn darllen y geiriau yma ac yn meddwl i'w hunan, wel, mae hwn yn addewid chydig bach yn wag, nag yw e? Mae Iwan yn dweud, os chi'n gweddio yn ôl ewyllus Duw, bydd Duw yn cyflawni ei addewid ac yn ateb y weddi ac yn cyflawni ei ewyllus e. Hynny yw, nag oes yna rhywbeth o circular argument fyna. A falle bydd rhywun hyd yn oed yn mynd mor bell a dweud, wel, hynny yw, mae Duw yn mynd I gyflawni ei ewyllus eto beth, a felly beth yw'r pwynt I weddio? Och chi weld, os chi'n dod efo'r agwedd yna, be mae hwnna'n dangos yw bod chi wedi camddeall ar lefel sylfaenol beth yn union yw natur a phwrpas gweddi. Chod nid dod efo restr siopa at ddew holl alluog yw gweddi. Mae gweddi yn un mynegiant o'n perthynas ni gyda Duw. I ni'n gweddio, I ni'n cael gweddio, I ni'n gallu gweddio, I ni'n gallu nesau at Dduw mewn gweddi am ein bod ni yn blant I Dduw. Am bod wedi'n caru ni ac am ein bod ni nawr yn ei garu Os ni'n gweud wrthoch chi bod fi dim ond yn siarad efo'r bobl fi'n caru mwyn cael y pethau fi moyn, be bysach chi'n meddwl ohono I? So jyst yn siarad efo ngwraig I, am plant I, am rieni, am ffrindiau, a cyd-aelodau, a cymdogion. So yn siarad efo'r bobl na, mwyn cael fy ffordd I, mwyn cael y pethau fi moyn. Na, gweud y gwir, gallech chi ddadle, mae y reswm, neu un reswm dros siarad efo y bobl chi'n caru, yw mwyn ffeindio allan beth maen nhw eisiau. Beth maen nhw angen, a fel bod chi yn gallu helpu nhw a ceisio yr hyn sydd ore iddyn nhw. Chi weld, os ni'n dod at weddi a holl gwestiwn gweddi, pethau ni'n gweddio, ewyllus Duw, os ni'n dod at hynny efo'r bwriad o gael ein ffordd ni wedi camddeall o'r cychwyn. Pwrpas gweddi yw I geisio, a synhwyro,
ac ymostwng, a cael ein plygu i ewyllus Duw. Gweddi yw y ffordd mae Duw yn ei ras wedi i drefnu mwyn ein defnyddio ni fel rhan o'i gynllun a'i fwriad da e. A felly dylswn ni ddim gweld be mae Ioan yn dweud fan hyn fel rhyw fath o addewid gwag, fe ddylswn ni weld e fel gwahoddiad i fod yn rhan o waith a chynllun Duw. Dylswn ni weld e fel braint aruthrol, achos os ych chi yn Gristion, os ych chi wedi cael eich achub, os ych chi wedi derbyn bywyd tragwyddol trwy ras, yna'r peth i chi eisiau mwy nag unrhyw beth yn y byd yw ewyllus Duw. Sa eisiau fy ewyllus i mwyach, neu dylswn ni ddim fod. Fi eisiau i ewyllus e. A felly dylswn ni fod yn dymuno i ewyllus e, dylswn ni fod yn ceisio canfod ei ewyllus e, a be mae Ioan yn dweud yw, pan ni'n gofyn am i ewyllus e, i ni'n derbyn yr hyn i gofyn amdano fe. Gret! Dychmygwch am funud bod rhywun yn mynd â chi allan o Caerdydd, yn mynd â chi rhyw gau mawr. A maen nhw'n dweud wrthoch chi, yn y cae yma, mae yna llwyth o aer wedi cael ei gladdu. Trysor, ffortiwn. A maen nhw'n rhoi metal detector i chi, a maen nhw'n rhoi raw i chi. Ac yn dweud, mae croeso chi fynd. Ewch i chwilio am y trysor, ewch i chwilio am yr aer. Chi'n meddwl, gret. A chi'n dechrau mynd, o jyst cyn bod chi'n camu fewn i'r cae, maen nhw'n dweud, o jyst un peth pellach, mae yna hefyd landmines yn y cae yma. Ac os i sy'n dechrau palu lan un o'r landmines, mae'n mynd i ffrwydro. A mae'n mynd i ddynistrio ti. Bysach chi'n mynd mewn i'r cae yma? Wel na. Oes dim pwynt ffynd o bach o air os ych chi'n chwythu'ch hunan i fyny os e. Na, mae'n rhy beryglus. Mae Duw fan hyn yn rhoi ryddid i ni weddio beth i ni eisiau. Ond mae dim ond yn ateb yr hyn sydd yn dda. Dychmygwch petai dynnu rhyw leisans fan hyn i fynd, ac os ych chi'n gweddio am rhywbeth fe gewch chi yn union fel i chi wedi gofyn, chi'n gallu dychmygu mor beryglus bydde hynny? Mae'n ymadrodd yn does yn Saesneg, be careful what you wish for. Faint o mes byddwn ni'n llwyddo i wneud o'r byd, pe byddwn ni yn derbyn yn union beth i fi'n gweddio amdano fe bob tro. Ond na, be mae Ioan fel petai'n dweud i ni fan hyn, mae'r cae yn agored i ni. Mae'r trysor yno i'w darganfod, a does na ddim landmines. Mae Duw di arfogi y perygl. Mae wastad yn ein derbyn ni, mae wastad yn clywed yr hyn i ni'n ei weddio, a mae e'n ateb. Dy ddim wastad yn ateb fel i ni di disgwyl, na fel byddwn ni'n hoffi, ond mae'n rhoi ni. Mae'n rhoi trysor. Mae'n rhoi'r peth gorau posib. Mae'n rhoi'r hyn fydd yn dod â gogoniant iddo fe a bydd yn rhoi daioni i bobl Dduw. Mae hefyd i roi'r offer i ni ffeindio'r trysor. I ni ddim jyst yn mynd yn ddall mewn yr cae ac yn jyst yn dechrau palu. Na, mae di roi y Beibl i ni. Mae di roi gweddi ei hunan i ni. Mae di roi yr ysbryd glân. Mae di roi cymdeithas y saint mwyn i ni geisio a canfod a gweddio yn ôl i ewyllus mwyn iddo fe ein bendithio ni. Mae'r arwydd cyntaf o bywyd ysbrydol. I ni'n gweddio. Ni'n gweddio'n hyderus yn yr arglwydd. A mae Ioan yn mynd syth ymlaen wedyn i sôn am esiampl o be gallwn ni weddio, a fan hyn ni'n dod at yr ail arwydd o fywyd ysbrydol, sef bywyd o gymdeithas Gristnogol. Bywyd o gymdeithas
Gristnogol. Adnod 16. Os gweil unrhyw un neu gyd aelod yn cyflawni pechod, nad yw'n bechod marwol, yn dylai ofyn, ac fe rydd Duw fywyd iddo. Hynny yw y rai nad yw ei pechod yn farwol. Mae pechod sy'n farwol nid ynglyn â hwn roedd yn dweud y dylai weddio. Mae pob anghyfiawnder yn bechod, ond mae hefyd bechod nad yw'n farwol. A mae Ioan yn hyn yn cymryd yn ganiataol, os ych chi'n Gristion, sydd wedi derbyn bywyd tragwyddol trwy'r arglwydd Iesu Grist, i chi yn rhan o gymdeithas, Gristnogol. Chi yn rhan o deulu'r ffydd. I chi yn aelod o eglwys sydd yn byw mewn perthynas agos gyda'i cyd aelodau nhw. Hynny yw, mae'n amlwg bod e'n disgwyl i chi fod yn ymwybodol o beth sy'n mynd ymlaen ym mywyd eich cyd aelodau chi. A ran naturiol o'r berthynas yma fydd gweddio dros Gristnogion eraill. Gristnogion sydd just fel ni ar adegau yn pechu, yn cyflawni pechod, yn llithro ac yn crwydro. Pan mae hynny'n digwydd, pan ni'n gweld bai neu diffyg yn ein cyd aelodau, i ni fod i weddio. Mae rhywbeth hyfryd fan hyn yn does, achos meddyliwch am beth ni newydd i ystyried yn y pwynt cyntaf. Pan ni'n gweddio nôl y wyllus Duw, mae'n rhoi hynny i ni. Os gweil unrhyw un ei gyd aelod yn cyflawni pechod, nad yw'n bechod marwol, dylai ofyn, ac fe rydd Duw fywyd iddo. Mae'n rhyw sicrwydd yna, does? Hyder. Pam? Wel, oherwydd y wyllus Duw yw adfer ei bobl. Dyma yw y wyllus Duw pan ni'n crwydro a pan ni'n methu, pan ni'n meso lan, y wyllus Duw yw ein dychwelyd ni, dod ni nôl yn agos ato fe. A felly mae eisiau ni fod yn gweddio hynny, gai ofyn i chi. Pan chi'n dod yn ymwybodol o ryw bechod y mywyd Cristion arall, beth yw'ch ymateb cyntaf chi? Barnu nhw? Siarad yn ddrwg amdano nhw wrth eraill? Gwenieithio? Ni wedi canu'r gair yna yn yn emyn i, ond siarad yn ddrwg? Mynd yn syth at y person efallai er mwyn i cywiro nhw a'i gosod nhw nôl ar y llwybr cywir? Mae Ioan yn dweud fan hyn. Mae'n ymateb cyntaf oll ni. Beth bynnag sy'n dilyn ar ôl hynny, ddylsai fod i weddio. I weddio dros ein gilydd. I ni mewn cymdeithas, Cristnogol, teulu y ffydd. Ni'n caru'n gilydd, yn gofalu am ein gilydd, ac un ffordd i ni'n gwneud hynny yw trwy weddio. Ond mae yna hefyd eithriad. Chi'n gweld, o fewn yr eglwys, mae hefyd angen dirnadaeth. Ni wedi gweld hynny'n barod yn llythyr Ioan, a ni'n gweld eto fan hyn, mae yna eithriad. Adnod 16 eto. Os gweil unrhyw un ei gyd aelod yn cyflawni pechod nad yw'n bechod marwol, dylai ofyn ac fe rydd Duw fywyd iddo. Hynny yw y rhai nad yw ei pechod yn farwol. Mae pechod sydd yn farwol, a nid ynglyn â hwn roedd yn dweud y dylai weddio. Nawr, mae yna chydig bach o anghytuno fan hyn, beth yn union mae Ioan yn ei olygu. Mae rhai'n dadle bod e'n siarad fan hyn am bobl sydd ddim yn Gristnogion. Hynny yw, os ydych chi cydd aelod sydd yn crwydro, gweddiwch drostyn nhw. A bydde Duw yn madder pechod yna ac yn adfer nhw. Ond os oes rhywun sydd ddim yn Gristion, wel, ddim fel yna chi fod i weddio amdano nhw. Chi ddim yn gweddio am y pechodau penodol, achos eu problem sylfaenol nhw yw i natur pechadurus. Dyna sydd angen delio gyda. Dyn nhw ddim angen ei hadfer, maen nhw angen ei hachub. Maen nhw angen derbyn bywyd tragwyddol.
Dyna un safbwynt, ond fi'n credu falle bod Ioan yn disgrifio rhywbeth bach yn wahanol fan hyn. Fi'n credu bod e'n sôn am sefyllfa eithriadol iawn. A ni'n cael bach o help fi'n credu yn Efengyl Marc. Marc pennod 3, adnodau 28 i 30, mae'r arglwydd Iesu'n dweud hyn. Mae'n dweud yn wir, rwy'n dweud wrthych, maddeuir popeth i blant y ddaear, eu pechodau a'i cableddau, beth bynnag fyddant, ond pwy bynnag a gabla yn erbyn yr ysbryd glân, ni chaiff faddeuant beth. Mae'n eog o bechod tragwyddol. Dwedodd hyn oherwydd iddy'n ddweud mae ysbryd aflan ynddo. Mae Iesu fan hyn, fel bysau'n rybuddio, fod na modd i berson i galedu eu calon nhw i'r fath graddau nes bod nhw yn cablu'r ysbryd glân. Tys ych chi'n mynd a darllen y cyd-destun ym Marc pennod 3, beth sy'n digwydd fyna, mae Iesu wedi bod yn gwneud y gwirthiau'r arwyddion mawr yma yn nerth yr ysbryd glân, a mae yna bobl wedi bod yn dweud bod e'n gwneud yn nerth ysbrydion aflan. Hynny yw, yn nerth y diafol. A mae Iesu fel petai'n dweud, os ych chi wedi caledu'ch hunan gymaint â hynny, wel, ych chi'n gosod eich hunan tu hwnt i waith a chibol yr arglwydd. Chi'n gosod eich hunan tu hwnt i edifeirwch a ffydd ac achubiaeth. Na, mae fi'n gweud, sefyllfaoedd eithriadol. Dyn nhw ddim yn bethau cyffredin i ni'n sôn am. Ond fi yn tybio mae rhywbeth felly mae Ioan yn disgrifio fan hyn. Mae di siarad am bobl sydd yn ffitio i'r categori yma, yr gai athrawon yma, yr anghristiau yma, y rai oedd ar un adeg yng nghanol yr eglwys, y rai oedd fel petai nhw wedi derbyn yr Efengyl, ond nhw'n ymddangos fel Cristnogion, fel cyd aelodau, ond dyn nhw ddim jyst i syrthio i bechod. Na, maen nhw wedi gadael. Maen nhw wedi caledu hunan i'r fath graddau bod nhw'n gwadu Iesu. Yn gwadu mae fe yw y Meseia, mab Duw, yr un oedd ei anfon yn nerth yr ysbryd glân. A felly fi'n credu, fel fi'n gweud, yn y cyd-destun penodol eithriadol yma, mae Ioan yn dweud dylsyn ni ddim gweddio i'r person yna nawr i gael ei hadfer. Ni ddim yn trin nhw mwyach fel cyd aelodau, achos nhw'n ymddwyn fel y rhai sydd tu allan, fel rhai sydd erioed wedi credu. Ond hwnna ddim yn golygu bod na ddim gobeith iddyn nhw, allwn ni fyth dweud hyn. I ni fyth yn gallu gweud a gwybod a sicrwydd beth yw stad person gerbron Duw, beth yw eu tynged nhw gerbron Duw. Ond be mae Ioan yn dweud yw, mae'r ffordd i chi'n trin y person yna, y ffordd i chi'n gweddio amdanyn nhw, yn wahanol i'r ffordd chi'n gweddio am eich cyd aelodau. I ni fod mewn gymdeithas Gristnogol. I ni'n caru'n cyd aelodau, ond ni hefyd yn gweithredu efo doethineb ac efo dirnadaeth. A mae'n bosib ar y pwynt yma, bod rhywun yn teimlo, wel, mae hynny'n hynod o feirniadol yn dydi. Pwynt o bys, edrych ar bechod eraill, edrych ar rheini sydd wedi crwydro. Ond mae Ioan yn mynd syth ymlaen i sôn am ein cyfrifoldeb personol ni. Yn dydi, dyma'r trydydd arwydd. Bywyd o sancteiddrwydd personol. Adnod 17. Mae pob anghyfiawnder yn bechod, mae hefyd bechod nad yw'n farwol. Rydym yn gwybod nad yw'r sawl sydd wedi ei eni o Dduw yn dal i bechu. Ond mae'r un a anwyd o Dduw yn ei gadw, ac nid yw'r un drwg yn ei gyffwrdd. Rydym yn gwybod ein bod ni o Dduw.
a bod yr holl fyd yn gorwedd yng ngafael yr un drwg. Rydym yn gwybod bod mab Duw wedi dod ac wedi rhoi i ni ddealltwriaeth mwyn i ni adnabod yr un gwir, ac rydym ni yn yr un gwir, yn ei fab ef, Iesu Grist. Hwn yw'r gwir Dduw a'r bywyd tragwyddol. Wel, ni fod yn ofalus o'n gilydd. I ni fod yn wyliadwrus o'r rheini sydd yn ceisio dinistrio gwaith Duw. Ond ni ddim jyst yn edrych allan, ni fod i edrych yn fewnol hefyd. Mae Ioan yn dweud, os i chi yn Gristio, os ydych chi bywyd tragwyddol trwy'r arglwydd Iesu Grist, mae hynny'n mynd i amlygu hunan mewn bywyd o sancteiddrwydd. Sancteiddrwydd personol. Ar y darlun, sydd wedi bod mwyaf cyson yn y Beibl am hyn, yw ffrwyth. Y ffrwyth sy'n dangos ei hun yn ein bywydau ni. Os dewch chi draw i'n tŷ ni ar ôl yr Oedfa, mae dyn ni goeden yn yr ardd. A bydd dim gwobr i unrhyw un sy'n dyfalu pa fath o goeden nhw. Okay? Achos mae'n amlwg pa fath o goeden nhw. Mae'n llawn faler. Hynny yw, os chi methu dweud pa fath o goeden nhw, mae'n y broblem. Mae'n amlwg. Mae'r canghennau yma yn gysylltiedig efo'r boncyff yma. Mae'r boncyff yn mynd lawr mewn i'r greiddiau sydd yn tynnu maith o'r pridd a dŵr i fyny, a felly mae yna afalen dod. Os nag os o falen dod, mae goeden yn sâl. Neu, os nag os o falen dod, mae goeden yn farw. Mae Ioan fan hyn yn dweud, mae ffrwyth ysbrydol, sancteiddrwydd personol, mae e'n hollol anorfod. Dwi ddim yn opsiwn ym mywyd y Cristion. A gweud y gwir, does yna ddim opsiwn arall posib. Oherwydd os ych chi wedi derbyn bywyd tragwyddol, os ych chi wedi'ch uno ar arglwydd Iesu Grist, mae'r bywyd yma yn mynd i amlygu ei hunan mewn ffrwyth. Na ddim darllen yr adnod eto, ond edrychwch be mae'n dweud. Mae'n dweud, os ych chi'n Gristion, chi wedi'ch geni o Dduw. Mae wedi digwydd yn eich profiad chi. Os ych chi yn Gristion, chi o Dduw. Dyna pwy ydych chi. Os ych chi'n Gristion, chi wedi dod i ddeall ac i adnabod ac yn wir i chi yn yr un gwir. Mae hwnna'n wir amdano chi. Dyna sydd wedi digwydd i chi. Dyna pwy ydych chi. A os yw hynny wedi digwydd i chi, chi methu cario ymlaen mewn pechod. Chi'n blant i Dduw. Os yw hynny wedi digwydd i chi, mae'r mab nawr yn eich cadw chi. Os yw hynny wedi digwydd i chi, chi ddim yn rym Satan mwyach, dyw'r diafol methu'ch cyffwrdd chi. Chi ddim yn ei afael mwyach. Fi'n aml yn dweud hyn, beth yw y bywyd Cristnogol, neu beth yw sancteiddrwydd? Sancteiddrwydd yn syml iawn yw byw allan yr hyn ydych chi yn barod. Dod i weld a sylweddoli beth yw'r newid yna sydd wedi cael ei wneud, yno chi'n barod yn eich calon a byw allan goblygiadau hynny o ddydd i ddydd. A felly mae eisiau ni atgoffa ni o hyn. Mae'n wir ar un adeg o'n i yn farw yn ein camweddau a'n pechodau. Ac o'n i'n gallu gwneud rai pethau da, fy stad i oedd fy mod i ar goll. Ond ddim dim mwy. I'r Cristion, yr un sydd wedi ymddiried yn marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu, i chi nawr yn greadigaeth newydd ynddo fe. Chi wedi marw ac wedi atgyfodi gyda fe. A'n problem ni o ddydd i ddydd yw bod ni'n anghofio hyn. I ni wedi arfer cymaint efo roi fewn i bechod.
I ni di arfer cymaint efo clywed sibrwd yr un drwg a gwrando yn syth ar yr hyn mae e'n awgrymu I ni, bod ni di anghofio nawr, ni ddim yn gorfod gwrando mwy. Mae fel, dychmygwch bod chi ci. Ci sydd wedi cael ei gamdrin gan rhyw berchenog am amser hir. Ond yna mae'n cael ei gymryd, cael ei achub, yn dod I berchnogaeth meistr da. Nawr fi'n siŵr petai'r ci yna'n clywed llais yr hen feistr yn dweud iddo fe I wneud rhywbeth, ei ymateb greddfol bydde I wneud achos mae'n ei arfer, ond dwi ddim yn gorfod mwyach. Dwi ddim yn gorfod mwyach. Mae ganddo fe berchenog newydd, da, sydd yn ei garu sydd yn gofalu amdano fe. Os dim eisiau ni rando ar yr un drwg mwyach. Mae gennym ni arglwydd newydd. Yn bywydau ni, os I ni yn Gristnogio, maen nhw fod yn fywydau o sancteiddrwydd personol, cynyddol. Gwaith fydd yn parhau a ddim yn cael ei orffen nes I ni farw neu nes i'r arglwydd Iesu ddychwelyd. Ond dyna mae'n un pwynt ola yn fyr. Un nodwedd pellach. Bywyd o addoliad pur. Bywyd o addoliad pur. Mae Ioan yn gorffen y llythyr mewn ffordd annisgwyl yn dydi, ond ni'n sôn efo'r plant. Blant ymgadwch rhag eilinod. Ac I ar yr olwg gyntaf, mae hwn yn ffordd bizar I orffen llythyr yn dydi. Dim cyfarchion personol, dim oddi wrth, dim cariad mawr, dim byd felly. A mae'n effeithiol yn dydi, mae'n annisgwyl, mae'n dramatig bod e'n gorffen ar y nodyn yna. Ymgadwch rhag eilinod. Ac eto pan chi'n stopio I feddwl amdano fe, gallwn ni ddweud fod yr un ymadrodd yna, mae'n ymadrodd syml, mae'n crynhoi, mewn ffordd syml iawn, mae'n crynhoi popeth sydd wedi cael ei ddweud yn barod. Mae'n crynhoi yr efengyl. Blant, ymgadwch rhag eilinod. Nawr, I ni'n gwynebu'r broblem yma, pan ni'n darllen y gair eilinod, mae'n meddyliau ni siŵr o fod yn syth yn mynd at pethau o fetal neu carreg neu pren, pethau sydd wedi cael eu cerfio, gau ddiwiau. A mae hynny'n wir, wrth gwrs. Mae'n dal I fod yn broblem heddi. Ond ys I ar draws y dyfyniad yma, wythnos yma, mae'n llyfr oedd yn delio efo pwnc hollol wahanol, ond digwydd bod Paul Tripp yn dweud hyn. Idolatry is when things take on a greater weight in our hearts than God does. Y darlun yn dynyddio yw clorian. Hynny yw, ar y naill llaw yn ein calon ni, y pwysau mawr ddylse fod gogoniant Duw. Dyna ddylse fod yn pwyso yn y lle mwyaf pwysig yn ein calon ni. Gogoniant Duw, mawredd Duw, enw Duw, bod ni'n ei garu ac eisiau ei wyllus ac yn ei fyddhau iddo fe. Ond mor aml, mae pethau eraill, they take on a greater weight in our hearts than God does. Maen nhw'n taro ni allan o gydbwysedd. Pob math o bethau. A'r canlyniad yw eilyn addoliaeth. Wel, beth bynnag yw union natur yr hyn I ni addoli, os nag I ni'n addoli Duw, ni'n addoli eilyn. A gallwn ni ddweud hynny am yr gau athrawon yma. Hynny, bydden nhw ddim yn ystyried eu hunan yn eilyn addolwyr, ond dyna'r gwir. Achos o'n nhw wedi dyfeisio Iesu o'i dychymyg nhw eu hunan. Os chi'n gwneud hynny, chi ddim yn addoli Iesu. Chi'n addoli eilyn. Pobl eraill yn y byd yn dyfeisio Duw
arall o'i dychymyg ei hunan. Wel, os chi'n addoli'r Duw yna, chi ddim yn addoli y Duw byw, chi'n addoli eilydd. Ac wrth gwrs, mae arian, pêl-droed, gemau, teulu, hapusrwydd, iechyd, technoleg, ymlaen. Yr holl beth yma sydd yn ceisio cymryd lle Duw yn ein calonnau ni. Ond mae Ioan yn dweud, blant, ymgadwch rhag ei lunod. Os ych chi yn Gristion, os ych chi wedi derbyn bywyd tragwyddol trwy yr un gwir, trwy yr arglwydd Iesu Grist, wel, peidiwch cyfnewid hynny am bethau gwael y llawr. Dyma rai o'r arwyddion o fywyd ysbrydol. Mae yna fwy na rai, ond dyn nhw ddim yn llai na hyn. Bywyd o weddi hyderus, bywyd o gymdeithas Gristnogol, bywyd o sancteiddrwydd bersonol, bywyd o addoliad pur. Ydy'r pethau yma yno chi? Ydyn nhw gennych chi? Ydyn nhw ar gynnydd yno chi? Os ddim, eisiau ni geisio nhw. Os ych chi yn dweud eich bod chi yn Gristion, os ych chi'n dymuno fod y pethau yma'n wir amdano chi, yna mae eisiau chi fod yn chwilio am y pethau yma ac yn eu ceisio nhw a gofyn yr arglwydd i'w rhoi nhw i chi. A chymod be? Bydd e'n rhoi. Achos dyma ewyllus yw bobl bod ni'n tyfu yn y pethau hyn. Gogoniant yw enw e. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'n atodiad ni orffen. Rhif 36, o eglwys, cod a gwisg darfogaeth di. Gwrando alwad Crist ein brenin. Rhai oedd wan sy'n nawr yn dyrfa hi cryfder Duw sy'n nerthu'n byddin. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu yn gilydd.
Ni weddio o arglwydd. Ni'n diolch i ti am y bywyd sydd ar gael i ni trwy yr arglwydd Iesu. A Dad, ni'n diolch am yr pris dalo fe. Yr hyn gostio fe i'r arglwydd Iesu i roi y pethau yma i ni. Dad, ni'n gweddio felly, ni eisiau fel Cristnogion y bywyd cyflawn yma. Bywyd yn ei holl gyflawnder, ni eisiau byw dy fwyn di. Helpa ni arglwydd os gweli di bod yn dda. Dad, ni'n gweddio hefyd dros unrhyw un sydd efallai'n ansicr, neu ar hyn o bryd yn bell oddi wrth y ti, o arglwydd. Ni'n gofyn yn neud i siarad a dangos dy hun mewn ffordd amlwg iawn. Sgweli di bod yn dda. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen.